Musica Hola ragazzi Sono Nick Hub Tra l'altro io sono Jaskiaust3 Ragazzi siamo già diciamo Ehm Nel posto giusto se così vogliamo Ragazzi chi è? Ehm offline l'internet di Nick Che fa sempre bene la signora Scopi mi scopi tanto signora Mi raccomando Io scusa Non c'ho vado da fretta Mi solleva Mi solleva Ehm Oh chietto scherzio Raggiungete immediatamente In questa situazione Tutto ammazzo Ma avevo fatto un cazzo Beccato di questo Ehm Ehm Mamma mia che Vi spacca tutti Vi spacca Mamma mia che Questa è la guerra mondiale Nick Oggi è proprio incazzato Nick sembra quasi incazzato Dispaccio Dispaccio A bandiera Capitano Dove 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 metterla Bandiera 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 Ah qua è dietro l'angolo Dietro l'angolo Avanti fuori le scatole Ho fatto una strage Mamma mia Ho fatto una strage Una città alla volta Ma se Una alla volta Compagnia rossa Andiamo a Che è tutto sto sparo Non sparate che qua gente lavora Ha bisogno di riposare Non fate rumore va E che fanno tutti questi festeggiamenti Poi metti che qualcuno gli dà fastidio Troppo rumore Non è giusto no? Eeeh Puppete Molto bene Mico Spigola è libero Che? Non mi giudicheremo male Se volete tenere un pezzo di statua di di ravello Da vendere su internet Che che c'ha? Spigola? Eeeh Un momento manca qualcosa Che lo scuso ma vado di fretta Accidenti Sono scinciampata Neggia Chi è sto a Vico Spigola? Non lo conosco Comunque Abbiamo trovato già Quello che interessa a noi Una bella granita Una granita buona Oh yeah Ciao vabbè Mi compà Che è? Più di questo Che c'è un altro Dov'è? Da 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 Facile Manca troppo Il nemico ha lasciato la zona Il nemico ha conquistato la zona Proprio il tizio se n'è andato Una passeggiata Volativizzato Ammunition Ammunition Ah che c'è Che c'è Si vediamo questo Sicuramente meglio Dall'altro che Munizioni sono finite Sì E niente Mi sto a fare in giro Vado in giro Vado per qua Vado per là Ah Aviamo questo Vai Aviamo questo Che sicuramente Torna utile Scusassero Se lo vassero Avanti forza Chi è il prossimo Dai che Nick è qua Spacca tutti oggi Oh Vediamo un po' sta mappa Dai E più avanti Oh sì Più avanti c'è qualcosa di bello Qua è Qua è Levate Oh E te levi E che Momento che Elicottro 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 Dove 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 Ma che cacchio Ah guarda Do sta No Mi sta scappando Oh ce n'è Ce n'è un altro Ce n'è un altro Ce n'è un altro Uccellino L'uccellino Nick lo piglia al volo Ci sta contro aerea Pare di no Forse Si E forse No Forza Verete Che cavolo Combini Enrico Forza Enrico Piglia L'elicottero Dai Oh Tanto Una Mossa Enrico No Lo sapevo Lo sapevo Ma pezzo Di cornuto Mannaggia Li odio Gli elicotteri Cioè Quelli Che Mi Sparano A mo Presto Sto Cacchio D'elicottero Una Volta Buona Ma Vado Fatto Un Cazzo No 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 Pezzo De Merda Pezzo De Merda Mi è Pieno Mi è Pieno Ma Vado A Fan Cuore A Tutti Mi Spacco Tutto Vi Spacco Mo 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 Non C'ho Pietà Di Voi No Ancora Un po' Ce n'è Un Momento Che altro C'è Di Bello Quello Oh Yes Forchi Ribelli In arrivo Rico Che ne dice Di preparare Un bel Comitato Di benvenuto Carrammato Carrammato Questo Si che è buono Bellezio Ma presti Ma presti Grazie Che cavolo Pezzo Do Conuto Ah Quello Con il carrammato Ancora Più Grosso Annaggia Date Una mossa Rico Ricotta Date Una mossa No Non mi dire Mi ha colpito Di striscia Mentre Volavo Svolazzavo Versù Di lui Ma io lo spacco Sai Mi dà un senso Di rabbia Ok Però qualcosina L'ho fatta fuori Raga Qualcosa L'ho distrutta Ma Acqua E Qua E No problem No Problem Si c'è Problem Non rompetemi Il biscotto Ce l'ho fatta E mio E mio Che cacchio vuoi Non mi rompere il biscotto Banzai Allora L'antenna è già distrutta A posto A posto Fuoco E fino a qua ci siamo Nessuno ha nulla da dire Avanti fuori Dai Andi prossimo Dai Chi è che devo servire ancora Carro armato Mi serve Anzi L'ho preso Ok Il carro Armato Ero Mo' presti Avanti Che mo' presto Dai Che me l'ho prestato Ehi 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 Ahah Allora Ho meggiato Scato Le forze Ho fatto passare Ho mancato Avanti Forze Che è sta storia Ehi Allora Argo Argo Ho detto Avanti Il prossimo Ehi Pacheggio Vietato Qua Non avete il permesso Da nicchie Per paccheggiare Dov'è No Tranquilla Non sopravvive Lui Qua comando io Che vuoi Tu C'è qualcun altro Che vuole Dov'è il comandante 200 metri Mi va a fuoco Il capitano è morto L'ho preso Benissimo Il capitano è andato Vediamo se passa Un altro carro armato In zona Allora Che a me manca Dai Manca ancora Oh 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 Munizioni Munizioni Avanti Forza Dammi questo Che bello Ho sicuro Che andrà benissimo Allora Evo che manca Qua Dai Mi piace di più Quando c'è da distruggere Cos'è sto coso Oh yeah Fuoco Ok Ho capito Più Ok Oh Oh yeah Devo andare là Ok Che cacolo vuoi Dove stare zitto Oh no Ci vuole tempo Ce l'ho fatta Oh cavolo Lancia missili Bellezio Andate Forza E anche questo è nostro Oh yeah Non ho neanche sudato Eh non potevi No quello è coso Quello è Nick Valentine Tu che c'entri Scusa Allora Che me manca Che me manca Qua me manca Vai a Nick Dov'è De qua De qua De qua Forza bellezio Vola Vola L'ape Maya Aia Annaggia Mi sto Per fare mal Sì Ah sì Ah quindi io ero di passaggio Gli esposti sulla bacheca Della vostra DRM Di quartiere Per settimane Allora voglio essere chiaro Con voi gente Giochiamo a carte scoperte Si tratta solo Di demolizioni controllate Fa parte Di un grande piano Per migliorare La nostra grande nazione Va bene Lo sto facendo Viva medici Viva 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 Iaia Ma comincia Nick a farvi vedere Le due cose Oh le le Oh la la Ma vi sbacca tutto Allora No Perché Perché dovete essere Così cattivo Bevi Oh è che è sta storia Oh vuoi capare Sì o no Ci siamo Let's go baby Fuck Yeppa Oddio Mi sono suicidato No sì o no Ma dai Non volevo andare là Cioè ma dai Ero lì per lì Stavo a dire No mi godo lo spettacolo Da vicino Ma forse Mi sono avvicinato Leggermente Un po' troppo E magari ci sono E magari ci sono rimasto Un pochettino Scottato Eh Ma poco però Comunque poco Vabbè Enrico Non ti preoccupare Ci abbiamo guadagnato Comunque Almeno Ci ho di nuovo I missili Ho di nuovo Il pieno di missili Non è che ci abbiamo perso Ci abbiamo guadagnato Tranquillo Enrico Va tranquillo Va tranquillo Non ti preoccupare Allora Enrico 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 Ecco la Sì vabbè No no Così che facciamo pubblicità occulta Enrico No Le cose non le dobbiamo fare Eh Ok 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 Allora Chiedo scusa Ah devo devastare Sono qui Sono qui Ma che devasto Banane Ma qua ci vuole Qualcos'altro Per devastare Oh ma che Oh Stai attento a tu Fazzo a ribelli Venite Eh Oh che cacchio Oh Che c'è Oh Spacca tutto Spacca Oh gas Oh devasta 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 E devastamo Va Dovasto Devasto Devasto Attenzione che Devasto Devasto un bel niente Ho un po' Scoppiato E mo Devasto Oh E devastamo Va Devastiamo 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 Devastato Devastato Ho bisogno di Ammunition Cambiare ogni tanto Ah getto Devastavo Devastavo Che manca Che cavolo Manca Più che Devasto Ci siamo Ahie Manometti Manometti Forza Speriamo Che questa Devastazione Ci abbasta Perché qua Non so Che devo Fà più Manometti Manometti Mandano gli elicotteri Magari Guarda Mi dobbiamo Un pensiero No abbiamo Fatto Bene Bandiera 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 Bellezio Avanti Dai Eccomi qua Bandiera E vai 4 di 5 Liberati Che manca Ah manca sto luogo qua Vabbè comunque Lo facciamo nel prossimo Gameplay raga Per il momento Ci fermiamo qui Abbiamo liberato Già 4 4 insediamenti Festeggiamo Festeggiamo Quindi ragazzi Spero che questo Gameplay vi sia Piaciuto Come sempre Ragazzi Mi raccomando Commentate Iscrivetevi Lasciate un bel pollicione In su se questo Gameplay vi è piaciuto E ci perché Ma presto ragazzi C'è una prossima Se un'altra Vittoria No Non lo è più Ogni città liberata Aumenta la forza Della nostra Seiii Speranza alla popolazione Seiii Ciao raga